Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha. Please like, share, dan subscribe kalian tetap di tebon norong ni bagai Kokborok samung kanato ang tubuh itongo til norong kanari na bagai ang tebo sai tubuh itongo tebon norong kanato zakan ni kaklayo te norong like share kalian tetap di Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha. Please like, share, dan subscribe kalian tetap di tebon norong ni bagai kanato Kokborok samung ang tubuh itongo ti ang daily norong no sami kanda ni ang kawan sugi itongo tebo ang norong no kanato zakan na kalayo tebon norong kanato tapo di te ang te kompus ti lyrics bo ahay no short kay type kay siya norong kanadinay asu bangtaya. Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha. Ano kisah log na nango ay panani korang kisah strongnya nih kisah nunggu itu ha Kiriyo lachiyo Aniyo Bwkha Aniyo Bwkha Bwkha ni Kokno Hwnma Kiriyo lachiyo
Ani o Bwkha Ani o Bwkha Ani o Bwkha Ani o Bwkha Di norok subscribe kalian atau di tebo non ni bagi kanato kobrol sama ang tubuh itu di norok daily non kanarina ani je sama di kerang di ang je non dry klay punonai bahai ke kompos ke kanato no di tebo norok joy sa naina hingke norok subscribe kalian atau di support kalian atau di Bwkha ni Kokno Shana Hwnma Kiri oi laci oi Ani o Bwkha Ani o Bwkha Tini ni bagai om suno te norok kena to to hingga like share te subscribe kalian atau pun tini ni bagai om suno